Hoiyári, karon Arkanor zobinor modde Rohingya mozlum mujahide ókkole kúb cúndor zuddo solar. Robbul Alamin itarare kobul gorouk. Ei zuddor cómor modde zará cótan asé, itara saibo de zuddoganot begat góthaibolla, bada sristi goribolla. Aziya eto boro uggwá mozlum koum, ziba zug zug dóri Mog Buddhistor átor mazé nirjatonor cikar. Ei zulum háiye de, nirjaton háiye de, eilla zulumor cikar fuain une zuddo gori sairó mikkáttu ei bari bari ostro átot loiyóre nizor zatillai zuddo gori farer en hoilé yián to gourobor bicoy. Ek cómoi dekkílam de Rohingya mujahidunottu ene banga sura ostro mostro loiyóre duraduri goijjíl. Ehón dehá zadde, macállah, ze dami dami ostro itarar átot. Kintu kúci de hotá, eilla mujahid ókkolor átor mazé ze bari bari ostro dehá zar, iín loiyóre ektana zuddo goille Rohingya ókkol to beggún loi zai faribó itara. Rohingya ókkol to ar Bangladecót táa no foribó to. Allahu Akbar. Itara beggúne zodi cúndor gorí zuddo zebabe solariya, ebabe zuddo solaile fottek hoiccá fuain e decót zaiyóre nizor decór odikar llai, nizor decór right hók faibolla nizera zodi zan diya hoilé, iba moille cóhid, basile gazi. To zará munafik asé, munafikor hodin forisoy asé. Forisoy óilde munafik moidanor mazé zuddo gorí no fare. Munafik mootore dhora, te munafik moidanot zai no fare. Ite mootore dhora, kintu cóhidi moot Allah itar koalor mazé no de. Ite mootore dhora dua. Ken moot? Ziba moidanot zai nizor meçillai, nizor odikarollai, nizor hók adai goribollai, nizor ijjot hásil goribollai ziba lorai gore, Islamore basaibolla, iba mazé moille cóhidi moot no ne. Ehón moijjé ehón jonnot no ne. Eilla jonnoti moot iín bole munafikor koalor mazé nai. Etolla munafik mootore dhora. Kintu jonnoti mootore dhora dua. Behalali moot gore. Munafik tablet bebsa goribo, munafik tabletottu thiañ háibo, munafik sura harbari goribo, munafik zena bedat goribo, munafik agagura beraibo, munafikor moot ó eilla fotot óibo. Ei te munafiki moot itar koalot asé dua. Decólla zuddo gori halali moot itar koalot nai. Etolla ziba zuddo gore moidanot za, iba mumen. Ziba nizor zatilla rokto diyére, duñriyére, ere za, ibare hoó de mumen. Ar zubba, kuruta, tufi fori fori kemfor mazé atikka sada hoor mazé dag goribo buli, zu zuddor mazé no zaibo, hoiccá fuain ól, un to munafik. Munafek no boinno, munasef ó, mumen bono. Nizor decót zeháre zuddo soler, macállah, añára simantor e kulottu sangbadik ól gele fúnile kúci lagi zaibo, Allahu Akbar. E sular mazé zon ó ba, zuddo gori nizor decán loben, ar hotodin maincór aise aise táiba? Bangladecór aisot, ar decór aisot hotodin táiba? Nizor dec hódiyanor kúci ontoror mazé nai ne? Zona, tumul zuddo solo na. Zuar ki barbar aiye ne? Zuar ma baittó asé. Iya zuar aiccé de sola zona. Baittó aite aite dec iyan sádin ói zaibo goi. Allahu Akbar, en ken no buze ya. Ude asé WhatsApp-or group bana, ude asé WhatsApp-or group bana. Gom group ne, munafekor group ne, cekayetor group ne, hoto dhilla group. Obazi e somosto group inot hotá uin ho. Hoiccá fuain zubok ólore tuáñra decót zuddo gorí, tuáñra tuáñra decót zaiboillai. Bangladecóttu háli ói nizor decót maa boinore loi zai faribállai. Iínolla ham goró, iínolla hotá hoó na obazi ól. Ere WhatsApp-or group banai banai, group banai banai. Sude asé cekayet, ude asé cekayet, ude asé TikTok. TikTok-e news no bazi. TikTok hodin ani de, uin hodin ani de. Halali ó hotá hoó na. Ói hotá hoó ze hotá ye manúcor asór óibo. Ói hotá mukóttu bair goró ze hotár duara dilor mazé asór óiyore. Nizor maa boinore nirjaton goijjíl de, zulum goijjíl de, zena goijjíl de, haçiyore bái dil de, naf nodir mazé bácai dil de, iínor hotá mone monot gorí gorí nizore mujahid bano na bazi ól. Hoódde iín hoilé Bangladecór sambadik Maul Alom Minar uggúa asé, íba beci háraf manúic, óde iín hoóde en hoiyóre faille añár cekayet goijjó. Tóu ekkán bazi háraf ham no gorí nizor decán zuddo goró. Añár cekayet tó fottí iín gorér. Etollai munafek óle añárar hotá fúnile munafek óttu gazor uçé. Kiyá? Añára munafeke to zuddó no zaibo. Munafeke saá de ki, taun háibolla, ekkena taun do na, taun do na, taun háibolla boi táke de. Ói hóraitté hána, NGO r hóraitté hána háibolla boi táke de munafek ókkole, onottú zuddó zaibolla ba nizor dec faibolla hono acá uddó nai. E munafek ókkole honodin tuáñre Allaye sádin goráile, abar munafek ókkole eçé beggúnor age zaibo. Hodin añára sádin goijjílam de, sádin goijjílam de, beggún añára beggúnor age accílam de. Munafek.